akhirat, ya Allah, ya Rabb. Mandhâr moghâ barokana haul, sè andi' keluarga sakè' èparèng sehat wal afiyah, ya Allah, ya Rabb. Rèng seppo sè sakè' parèng sehat, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb. Rèng seppo sè sakè' parèng sehat, ya Allah. Angka' panyakèddhâ, ya Allah, ya Rabb. Palanjhângaghi omor kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiat. Parèngè kasempatan untuk abhâktè ka rèng seppo, ya Allah, ya Rabb. Ya Allah, ya Rabb. Selama setahun bhâdhân kaulâ penuh kalabân kemunafikan. Penuh kalabân pè-apè, ya Allah, ya Rabb. Mangkèn dhân kaulâ ngakonè, Ghustè. Bânnya' dhusa, bânnya' sala. Dhân kaulâ rèng ta' ghenna bân sadhâjâ para hadirin ngakonè. Selama setahun bânnya' loppa ka ajunan, Ghustè. Bânnya' lalai, bahkan bânnya' ma'siyat dâ' ka ajunan, ya Allah, ya Rabb. Tarèma'aghi amal sè saè nèka, ya Allah. Padâpa'aghi ka rèng seppo sè ampon bâdâ neng alam kobhur, ya Allah. Kaulâ mangkèn ta' onèng nasibbhâ bapa' dhân kaulâ. Ya Allah, ya Rabb. Kaulâ ta' onèng nasibbhâ rèng seppo sè bâdâ neng alam kobhur, ya Allah. Napa è dâlem kabâdâ'ân nè'mat? Napa dâlem kabâdâ'ân nikmah? Napa èsèksa kalabân ajunan dhân kaulâ ta' onèng, nangèng kaulâ nyo'on ka ajunan, Ghustè. Padâpa'aghi kasaèan ka'dinto, ya Allah, ya Rabb. Bacaan Al-Qur'an, sodako, tahlil, sadhâjâ padâpa'aghi ka rèng seppo, ya Allah, ya Rabb. بلغ منا ما يسرهم، ولا تبلغهم منا ما ينوءهم. Kaulâ pon bânnya' matakerjhât rèng seppo, ya Allah. Jhâ' patakerjhât polè neng alam kobhur, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb. Parèngè kasempatan rèng seppo untuk abhâktè ka rèng seppo, ya Allah, ya Rabb. Kaulâ ta' andi' amal bânnya', ما لنا أعمال وكسبنا كله زلل. لكن لنا فيك آمال تحيي العظام الرمة. Kaulâ ta' bânnya' amal, Ghustè. Kaulâ ta' bânnya' solat malem, ya Allah, ya Rabb. Kaulâ ta' bânnya' ngatammaghi Qur'an, ya Allah. Sè sakonè' padâpa'aghi ka rèng seppo, ya Allah. Pajembhârraghi neng alam kobhurra. Papaddhângaghi neng alam kobhurra. Pasenneng, pabhângghâ andi' ana' bhâdhân kaulâ nga' ghânèka, ya Allah. Di saat orèng-orèng padâ bhângghâ bi' ana'-ana'na sè soleh. Di saat orèng-orèng padâ èpapolong paghi' neng dina kiyamat, èpapolong bân ana'-ana'na salamet maso' ka sowarghâ, papolongaghi, ya Allah, ya Rabb. Papolongaghi bân kalowarghâ bân sadhâjâ na' poto Ghustè, ya Allah, ya Rabb. Kaulâ ta' mampu maso' naraka, ya Allah. Kaulâ cinta kalowarghâ, ya Allah. Ana'-ana' jâgâ'aghi, ya Allah, jhâ' sampè' taseddhing narkoba, ya Allah. Ana'-ana', ya Allah, jâgâ'aghi jhâ' sampè' malakukan zina, ya Allah. Ana'-ana' jâgâ, ya Allah, iman Islam, ya Allah. Kaulâ ta' mampu ajâgâ ana'-ana', Ghustè. Kaulâ sibuk alako neng lowar. Kaulâ sibuk neng tegghâl, neng sabâ, neng tempat-tempat, neng pasar, neng tempat alako. Namong ka ajunan kaulâ pasra, Ghustè. Jhâ' sèdhâin bhâdhân kaulâ bân sadhâjâ para hadirin, kecuali katèngal ana' sè soleh, ya Allah. Jhâ' sèdhâin sadhâjâ nèka kecuali katèngal ana'-ana' sè soleh, ya Allah. Sè kapalèman ka alam kobhur dhân kaulâ ka dâlem kabâdâ'ân tennang, Ghustè. Ya Allah, ya Rabb. Kaulâ ta' andi' ponapa, Ghustè, kecuali rèng seppo, ya Allah, bân ana'-ana', Ghustè. Ya Allah, ya Rabb. Jhâ' dhâddhiyâghi pacandu narkoba, ya Allah. Jhâ' dhâddhiyâghi pacandu-pacandu zina, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb. Tarèma'aghi tobat nèka, Ghustè. تبنا إلى الله. تبنا إلى الله. يا تواب، تب علينا. يا تواب، تب علينا. Ya Allah, ya Tawwab, tub alaina, tub alaina. Tarèma'aghi tobat ka'dinto, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb. Mator moghâ bhujâr majelis ka'dinto sadhâjâ dhâddhiyâghi orèng-orèng sè saè salamet dhunnya akhèrat. Ya Allah, ya Rabb. Dhân kaulâ bânnè kèng terro èalem, terro èpojhi manossa, Ghustè. Kèng dhâri ta' kowat dâ' rèng seppo, Ghustè. Mon karep ta' terro molar è adâ'na manossa kaulâ, Ghustè. Kèng kaulâ dhâddhi orèng sè ta' terro mabhunga rèng seppo, Ghustè. Ya Allah, ya Rabb. Kompollaghi neng sowarghâ, ya Allah, ya Rabb. Kompollaghi sowarghâ, ya Allah, ya Rabb. Salamettaghi sadhâjâ dhâri apoy naraka, ya Allah, ya Rabb. Ya Allah. Mbah Muhajir paghi' bisa dhâddhiyâ panolong dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Ya ko santrèna dhunnya akhèrat, ya ko bhâlâna dhunnya akhèrat. Amin. Ya Allah, ya Rabb. Ya Allah, tarèma'aghi du'a. يا سميع الأصوات ويا مجيب الدعوات. isma' sautana wastajib da'watana bijudika ya ajwadal ajwadin, ya akramal akramin, ya dzal quwwatil matin, ya awwalal awwalin, wa ya akhiral akhirin, wa ya dzal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadza ma lazima minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.